Hei, sa ei laula! Sa ei laula! Äkki ei laula, kui niimoodi teeb. Appikene. No miks sa arvad, et ei laula? Ei, ja. Ma ei tea ka. Love never felt so good. And I doubt if it never was. Not like you hold me. Hold me, oh baby. Sina otsustad järjest, et sa näed. Tasub ikka kuulada teib siin psühholooge ka elus. And I doubt if it's never mine. Not if you hold me. Hold me. And the night is gonna be just fine. Gotta fly, gotta see. I can wait, I can take it. Cause baby, every time I love you, in and out my life, in and out, baby, tell me. Ma julge kohta nüüd otsa vaadata. Kindel alguses peale, et selle võib lõpuni saada. Ja, jumala, ja, ma olin täiesti kindel.